Fear. Sīsū ʻofa mai, ʻi hoku laumālie, he ʻoku ou kei vaivai mo loto manavahē. He ʻoku ou kei vaivai ʻasi ke ʻave mei ai ki ko puleʻanga ʻoku. 41, ʻoku ʻafeʻi atu e fahu, meʻa mai ʻo tāpuni ʻetau feʻiloaki. Kae tāpuni ʻa e taulaʻeiki ko Sione Tētio Fotu. Driveway, ʻoku ʻi ai e meʻalele, ngaahi loli. Te nau ngāueʻaki e driveway. Fakamolemole, fakaʻatā e driveway, kapau ʻoku ke tāpolo paaki ʻi he driveway. Mālō. pea māʻolunga. Ko e maama kovi eni, fakatanga e lelei. Mau kaungā pilikimi, pea mau kaungā toho palau ʻi he ngāue ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. Mau lotu pē ʻi he ʻaho ni, ko siʻi lotu fale ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili. Ko e hā e meʻa ia ʻe taha te mau lava. Mau haʻu kotoa pē ʻo tulolo atu ʻi ho ʻao. Ko e ngaahi ngeʻesi ipu maha pē kimautolu. Ko e hā e meʻa ia ʻe taha te mau lava, ko e lelei kotoa pē, ko e foaki ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua ē, ʻafeitaulalo ʻa e ngaahi fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Fakahekeheka kuo mau fai he ʻaho ko eni ki hoʻo tamaioʻeiki ni. Mau lotu ʻa hono ouau. Mau tekaki atu ki he ʻAfiona, tangata malanga. Koloa kuo teu he ʻAfiona hono laumālie. Fai ʻaki ʻa e fakahekeheka mo e fakamāvae. Pea mo siʻi tamai ko eni. ʻOtua, mau lotu ki he ʻAfiona siʻi ngaahi kupu kotoa pē kuo ne fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho ni. Maʻunga kelesi mavahe ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Mau lotu tuku muʻa ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ne toka ʻi homau ngaahi loto fakafoʻituitui. Mau ʻilo ko e anga ʻemau pilikimi, ko ʻemau hikihiki tēniti pē, pea mei taimi ki ʻitāniti. ʻIlonga ha lelei pea mau puke ki ai. ʻIlonga ha tāpuaki pea mau tuli ʻaki fai. Kei fakakoloa pē kimautolu ʻe he ʻAfiona ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau tuʻu ki fua. ʻOtua, mau lotu ki he ʻAfiona, tāpuaki mai ʻa e feohi ni. ʻUlumotuʻa pea pehē ki he fāmili, siʻi kalapu pea mo e ngaahi kupu kotoa pē kuo mau kaungā tengihia ʻa e mole ʻa e faʻahinga kaukaua ni. ʻOtua, tuku muʻa ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ne fakakakato e toenga kotoa pē ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Mau fakatauange ke kei ʻoʻou ai pē ʻa e langilangi mo e kolōlia ke taʻengata pea taʻengata. Tali ʻofa ʻemau lotu pea mo e hū, huafa ikuna ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke haʻu mai hoʻo ʻuluaki e lau maʻatautolu he feohi ʻoku fai ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hā he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 31 ʻo e vahe, te u lau atu ia pea mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOiauē ʻa kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki ʻIsipite ke kumi tokoni, pea ʻoku nau falala ki he fanga hoosi mo tui ki he ngaahi saliote, koeʻuhi ko ʻene lahi, pea ki he kau heka hoosi, koeʻuhi ko ʻenau mālohi ʻaupito. Ka ʻoku ʻikai te nau falala ki he Tapuhā ʻo ʻIsileli, pea ko e poto, pea ʻoku ʻikai te nau hūhū kia Sihova, ka ko e poto foki mo ia. Pea ʻoku ne mafai ke ʻomi ʻa e kovi, pea ko ʻene ngaahi lea ʻoku ʻikai te ne tuku. Pea te ne tuʻu ki he fale ʻo e kau pauʻu, pea ki he tokoni ʻoku fai ʻe he kau ngāue kovi. Pea ko ʻIsipite, ko e tangata, ʻo ʻikai ko e ʻOtua, pea ko ʻene fanga hoosi, ko e kakano, ʻo ʻikai ko e laumālie. Pea ka mafao atu ʻe Sihova hono nima, ʻe humu ʻa e tokoni, pea tō mo ia ʻoku fai ki ai ʻa e tokoni, pea te nau ʻosi kotoa pē fakataha. He ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova kiate au, hangē ko e ngungulu ʻo ha motuʻa laione, pe manuhau ʻi he funga ʻo ʻene ʻaʻalu, ka kuo ui mai ʻa e funga ʻo ʻene, ka kuo ui mai ʻa e fuʻufuʻunga kau tauhi manu ke tauʻi ia. Talaʻehai ne manavahē ki heʻenau kaila, pea ʻoku ʻikai te ne vaivai ʻi heʻenau longoaʻa. Pehē ʻa e hifo ʻa Sihova Sāpaoti ke fakatētau ki Moʻunga Saione, pea ki hono potu māʻolunga. He hangē ha fanga manupuna ʻoku taupepe, ʻe pehē ʻa e ungi ʻe Sihova Sāpaoti ʻa Selusalema, ʻene ungi mo fakahaofi, ʻene lākai mo veteange. Haʻa ʻIsileli, mou foki kiate ia, ʻa e ʻAfio kuo afe mamaʻo mei ai ʻa e kakai. He ʻi he taimi ko ia, ʻe fehiʻa takitaha ki heʻene ngaahi ʻaitoli siliva, mo ʻene ngaahi ʻaitoli koula, ʻa ia kuo ngaohi ʻe homou nima ke mou angahala ai. ʻE toki tō ʻa ʻAsilia ʻi he heletā, ka ʻoku ʻikai ko ha heletā ʻa ha maama. ʻIo, ʻe keina ia ʻe he heletā, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻa ha tangata. Pea te ne hola telia ʻa e heletā, pea ʻe tali fatongia ʻene kau talavou. Pea ko ʻene makatuʻu te ne mole, ko ʻene manavahē. Pea te mou tāfuʻua hono houʻeiki ʻi heʻenau sio ki ha fuka. Ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa ia ʻoku ʻi Saione ʻene ulo, pea ʻi Selusalema ʻene fōnise. Ko e ngataʻanga ia ʻuluaki lēsoni ʻo e pongipongi ni. Fakavaʻa lēsoni. Folofola hono ua, Kosipeli naʻe tohi ʻe Luke, vahe 15, pea ko e veesi ʻuluaki ki hono fitu e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea naʻe toutou feʻunu mai atu ʻa e kau pōpilikane kotoa pē mo e kau angahala ke fanongo kiate ia. Femuhumuhuʻi ai e kau Fālesi mo e kau sikalaipe foki, ʻo nau pehē, Ko e siana ni ʻoku ne tali ʻa e kau angahala mo ne keinanga mo kinautolu. Pea ne lea ʻaki ha fakatātā ni kiate kinautolu ʻo pehē, Tau lau ko e tokotaha ʻiate kimoutolu, ko e tangata ʻoku ʻi ai ʻene fanga sipi ʻe toko 100. Pea kuo mole hanau taha, ʻikai te ne tuku ʻa e toko 99 ʻi he toafa, ka ne ʻalu ʻo kumi ʻa ia kuo mole, kae ʻoua ke ne ʻilo ʻa e tokotaha ko ia. Pea ka ʻilo leva ia, te ne fiefia mo fua ia ʻi hono uma ʻoʻona. Pea ʻi heʻene aʻu ki ʻapi, te ne fakataha hono ngaahi kaumeʻa mo hono ngaahi kaungāʻapi, mo ne pehē kiate kinautolu, Tau fakafiefia, he kuo u ʻilo ʻeku sipi naʻe mole. Tala atu, ʻe pehē ha fiefia ʻi he langi ʻi he fakatomala ʻa ha foʻi angahala ʻe toko taha, ʻio, ʻo hulu atu ʻi he toko 99 faitotonu, ʻa ia ʻoku ʻikai hanau meʻa ke fakatomala ai. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Ka ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa kuo toutou fakatapua pea mei he feituʻulaʻā ni, kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke ʻoatu ha kiʻi piokālafi nounou mo ha hisitōlia ʻa e tupuʻanga ʻo e pekia, ka ko Sione Letiō Fotu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ʻAlusa. Ko e tefito ʻa e tupuʻanga ʻa e pekia pe ko Sione Letiō Fotu, ko e tupu ia pea mei he papālangi ko Sēmisi Uatekini. Pea ko e fuofua palesiteni ia ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina ʻi Tonga ʻIki. Naʻe mali ʻa Sēmisi Uatekini pea mo Luʻisa Uatekini. Naʻe ʻi ai ʻena fānau naʻe toko tolu, ko e taha fefine, pea mo e fānau tangata ʻe toko ua. Ko e lahi, ko ʻAsipesio Palu. Naʻe ʻiloa ko Palu Papālangi. Naʻe fika ua ʻa Falangike Uatekini, pea siʻisiʻi ʻa Sēmisi Uatekini. Naʻe mali ʻa ʻAsipesi ʻo Palu Uatekini pe ko Palu Papālangi, pea mo Pupungatoa Tuʻipulotu ʻo Haʻutu. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fitu. Ko e lahi ko Pasilio Uatesoni. Ko e ua ko Lesieli ʻUngatea. Ko e tolu ko Viliami Tuʻipulotu. Ko e fā ko Uatesoni Tuʻipulotu. Ko e nima ko Langi Tuʻipulotu. Ko e ono ko Tuʻakikolo Tuʻipulotu. Pea siʻisiʻi ʻa Tēvita Veangū Tuʻipulotu. Ko e fika tolu ko Viliami Tuʻipulotu. Naʻe mali ia pea mo ʻAne Tuʻufui. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 10. Ko e lahi ko Setaita Tuʻipulotu. Ko e ua ko Palu Tuʻipulotu. Ko e tolu ko Sēmisi Tuʻipulotu. Naʻe fika fā ʻa Meleane Tuʻipulotu. Fika nima ʻa Kaufusi Tuʻipulotu. Pea fika ono ʻa Fīnau Tuʻipulotu. Fika fitu ʻa Seini Tuʻipulotu. Fika valu ʻa Sio. Fika hiva ʻa Folau Kaumāvae. Pea siʻisiʻi ʻa Nētane Vave. Ko e fika ono ko Fīnau Tuʻipulotu. ko e faʻē ia ʻa Sione Fotu, pe ko ʻAlusa Motuʻa, ko e tamai ia ʻa e pekia, ko Sione Letiō Fotu. Naʻe mali ʻa Sione Fotu, ʻa ia naʻe ʻiloa ko ʻAlusa Vaivai pe ko ʻAlusa Motuʻa ʻo loto Lapaha, pea mo ʻAna Fotu, pea mei ʻUiha, Kolovai, ʻAtatā, Tongatapu. Naʻe fakakoloa ʻaki e ongo mātuʻa ko eni ʻaki ha fānau ʻe toko hiva. Ko e fānau tangata ʻe toko nima, pea mo e fānau tangata ʻe toko fā. Ko e lahi taha, ko Similai Fotu, kuo ne pekia. Ko e fika ua ko Meleane Taufahema, kuo ne pekia. Ko e fika tolu ko ʻAkanete Metui, kuo ne pekia. Ko e fika fā ko Tīmote Fotu, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Tāseni, kuo ne pekia. Ko e fika nima ko Viliami Poupou Fotu, kuo ne pekia. Pea fika ono ʻa e pekia ko Sione Letiō Fotu, ʻa ia naʻe ʻAlusa ʻi he ʻaho ni, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he pongipongi ni. Naʻe fika fitu ʻa Lauaki Fotu, ʻoku fakahoko mai, mo fakafolau mai ʻene pōpoaki ʻofa ki he taʻokete ko eni, pea mei he fakaetonga ʻoku ne kei moʻui. Fika valu ʻa Lata ʻi Niuʻui Moala, kuo ne pekia. Pea siʻisiʻi taha ʻa ʻAne Tūfuiliu, ʻoku fakafolau mai mo ʻene pōpoaki ʻofa ki he tuongaʻane ko eni, pea mei he fakaetonga ʻoku ne kei moʻui. ʻE fānau ʻe toko hiva ko eni, pekia, tō tau eni ʻa e toko fitu, ʻoku toe mei ai ʻa e toko ua. Ko e puipuituʻa ʻa e kau tautehina mo e fanga tuofāfine ko eni, mo e fanga kui ko eni, ʻoku nau pekia pē ʻi he 80 tupu lahi ki he 90 tupu. Pea meia Sēmisi Uatekini ki he pekia, ko e toʻu tangata ia hono ono, pea mei he fuofua palesiteni ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Naʻe maʻu hoa ʻa Sione Letiō Fotu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ʻAlusa, kia Sālome Lehaʻuli Fotu, mei Talafoʻou, Makaunga, pea mo e Māpuhoi ʻa Tēvolo ʻo Tongatapu. Naʻe tāpuakiʻi ʻa e pekia pea mo hono hoa ʻofaʻanga ʻaki ha fānau ʻe toko hiva. Naʻe fānau tangata ʻe toko ono, pea mo e fānau fefine ʻe toko tolu. Ko e lahi taha, ko Siosiua Maka Fotu, fakafolau mai ʻene pōpoaki ʻofa pea mei he fakaetonga ki he tamai ʻofa ko eni ʻoku ne kei moʻui. Naʻe fika ua ʻa Sione Foni Fotu, kuo ne pekia. Naʻe fika tolu ʻa Fusi Malia Seni, naʻa ne toki tūʻuta mei he fakaetonga ʻanepō, ko e tulituli mai ke fakamāvae mo e tamai ʻofeina ko eni. ʻA e fika fā ʻa Manase Fotu, kuo ne pekia. Naʻe fika nima ʻa Tomelolo Fotu, fakafolau mai pea mo ʻene ʻofa pea mei he fakaetonga, ʻikai ke siʻi lava mai, ka ʻoku ne kei maʻu pē ʻa e moʻui. Naʻe fika ono ʻa ʻEtisolo Fotu, naʻa ne pekia pē ʻoku ne kei siʻi. Fika fitu ʻa Pesaua Fotu, fika valu ʻa Mele Lositika Taumalolo, pea siʻisiʻi taha e star he fāmili ko eni ka ko Uele Fotu. Naʻe fāʻeleʻi ʻa e pekia Sione Letiō Fotu ʻi he ʻaho 15, 11, 1933. Pea ne pekia ʻi he ʻaho 7, ko e māhina 10 ʻo e 2023. Ko e mālōlō eni mo e tatau mai ʻa e pekia. Ko hono taʻu motuʻa ko e taʻu 89, māhina ʻe 10 mo e ʻaho ʻe 23. Toe pē ʻaho ʻe 39, pe ko e māhina ʻe 1 mo e ʻaho ʻe 8, pea ne aʻusia hono taʻu 90. Ko e pekia eni ʻa Sione Letiō Fotu, ʻoku ʻi ai e fanga mokopuna ʻuluaki ʻe toko 37, mo e fanga mokopuna ua ʻe toko 76. ʻOku ʻikai fuʻu maʻu ha hisitōlia fakaako ʻa e pekia, he naʻa ne muimui ʻi heʻene ongo mātuʻa lolotonga ʻena fakapaea he lotu, talu mei heʻene kei siʻi. Naʻa nau fakapaea ʻi he ʻotu Lulunga, kae ʻumaʻā Kotu, ʻo ne maʻu faingamālie ai he ngaahi akoʻanga ko ia, ʻo ne ako ai pē, mo ne muimui pē he ongo mātuʻa lolotonga ʻena fakapaea ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e talēniti ʻo e pekia ni, naʻa ne tupu hake, hangē naʻa ku lave ki ai, ʻo muimui heʻene ongo mātuʻa. Naʻa ne manako ki he lotu. Naʻa ne ʻilo ko e moʻuiʻanga ia. Naʻa ne tokanga foki ki tokanga. Ko e siofia ʻa e fanga mokopuna kae ʻumaʻā e fānau ke ʻoua naʻa nau fiekaia. Naʻa ne manako ki he hiva. Ka ko e ngaahi tā meʻa haʻape ʻo e tanoʻa ʻo hina. ʻO hangē ko ia kuo mou meaʻi, ʻa e tā meʻa ʻofaʻanga ʻa e pekia ʻa Sione Letiō Fotu, ka ko e haʻape ʻa e kalapu Fofoʻanga, ʻa ia ʻoku nau fakahoko ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Naʻe hiki fonua mai ʻa e pekia pea mei he fakaetonga ʻi he taʻu 1993. Pea mei he 1993 ki he 2023, ko e kakato ia e taʻu ʻe 30 ʻa e fakapaea ʻa e pekia ʻi Aotearoa. Naʻa ne hiki fonua mai ʻo hoko atu pē ʻa e meʻa tatau. Tokanga pē ki he lotu, tokanga ki he fāmili, fānau mo e fanga mokopuna, ke ʻoua naʻa nau fiekaia ʻi ha taimi mo ha taimi. ʻIkai ke ngata ai, naʻa ne manako ki he feohi, ka ko e feohi ʻi he lotu, kae pehē foki ki he tanoʻa ʻo hina, ʻo hangē ko ia kuo mou meaʻi. Ka ko e tatau mai ʻa Sione Letiō Fotu ki he fāmili, fānau mo e fanga mokopuna, mou nofo ā, kuo ʻosi, kuo lava hoku fatongia. He kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, pea kuo u ikuna ʻa e tau lelei. Mo ne fakamanatu mai, Fusi Malia kae ʻumaʻā ʻa Pesa, Lositika kae ʻumaʻā Uele mo e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e kalauni ē ʻoku hanga mai mei hē, tau lova pē ki ai. ʻAlusa, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Teuā Hofolau, mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga, ke tau toki fesiofaki ʻi he ʻapi ʻoku fai ki ai ʻa e feinga. Tuʻa ʻofa atu. Folofola ʻImi hono ua, ngāueʻanga ʻo e pongipongi ko eni. 474 ʻo e himi. Kole fakamolemole atu ki he fāmili, mo e kalapu, mo e siasi, mou kātaki fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva. 474, veesi ʻuluaki pē pea kole kau tā meʻa ke nau hiva mai hokohoko pē ki heʻene ʻosi. Hoku tau ʻia Sihova, ʻOiauē ʻofa. ʻIkai te u tuēnoa, ʻoiauē ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē ʻofa. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻoiauē ʻofa, ʻe ʻikai te u tuēnoa, ʻoiauē ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa, teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiauē ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiauē ʻofa, naʻa ku afe mei he hala, ʻoiauē ʻofa, naʻa ku ola ʻo mamaʻo, ka ne kumi au he vao, kumi pō mo kumi ʻaho, ʻoiauē ʻofa. Naʻa ne kikitaki atu, ʻoiauē ʻofa, naʻa ne tuli pē ke maʻu, ʻoiauē ʻofa, naʻa ne hanga pē ʻo fua, hilifaki hono uma, fai he laʻā mo e ʻuha, ʻoiauē ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū, ʻoiauē ʻofa, ngoue he lau muimui, ʻoiauē ʻofa, inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, mata siʻono fofonga, ʻoiauē ʻofa. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ko e ʻUnivalu ʻo loto tatau, ko e Aoniu ʻoku fakaleveleva. Tapu mo e fakaʻapaʻapa ki he toka, Sione Letiō Fotu, toe ʻiloa ko ʻAlusa. Tapu kia Tava, houʻeiki. Pea tapu kia Sapoi, ʻa e maʻa e kau fakaleʻo ʻo e fonua. Tapu ki he fahu, fāmili ʻeiki, ʻAlusa. Pea tapu ki he ʻulumotuʻa, pea mo e kāinga kotoa. Pea tapu ki he faifekau pule, ʻa e maʻa e kau faifekau, pea mo e tauhi fakalaumālie, ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea tapu foki ki he Fataimelo, Mautafea mo e fānau fofoanga. Pea ki he taha pē tuʻunga ʻoku taau ke fakatapua, ka ʻoku lōmia he manatu, talangataʻa, pea fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā ke u fakafofonga atu ha tatau ʻa e ua talanoa melie. Ko e manatu melie ʻa e kalapu fofoanga, ʻo e ʻofaʻanga ʻo e tamaioʻeiki fie fakatamaiki ko eni. ʻOku hounga ki he kalapu ʻa e loto lelei e fāmili ke ʻomi ʻa e faingamālie ko eni maʻa e tuʻunga mātuʻa taʻeʻiloa ka ʻoku tēkina he vahaʻa ope. Ke fakakakato e fatongia ko eni, ko ha tatau fakaʻosi ʻo kitautolu kotoa mo e fāmili ʻi he tamaioʻeiki tōnunga ʻa kuo ne tatau mai he hala fononga. Ko e ongo folofola ko ē ʻo e ʻaho ni, ko ʻeku maʻu ʻa e kiʻi fakamatala, ko hono fakaʻekeʻeke pē he kalapu, ʻoku ne nau faʻa toutou lava ʻaʻahi ki he tangataʻeiki. Pea naʻe lahi e ngaahi folofola. Ka ko e ʻaho ko eni, naʻe lave pē ʻa ʻAlusa ki he ongo folofola ʻe ua. Naʻa ne talaange, ko ʻAisea 31. Pea toe pehē atu e fānau, ʻoku ʻi ai ha lēsoni he Fuakava ʻe Taha Foʻou, pea pehē ʻa ʻAlusa, ko Luke 15. Pea u maʻu ko ia e ongo lēsoni, pea u pehē, ko e hā nai e ʻuhinga e manako e tangataʻeiki ki he ongo lēsoni ko eni pea fai hono fekumi. Pea u maʻu ʻa e fakamatala ko eni. Hangē ko ē ʻoku mou meʻa ki ai he lēsoni, ne hoko tonu e talanoa ko eni ʻAisea 31. Ko e taimi ia ne nofo ai ʻa Siuta he malumalu ʻo Kingi ʻAhasi. Pea ne fakasītuʻaʻi ʻe he tuʻi ʻa e faleʻi ʻa ʻAisea, kole tokoni meia Sihova lolotonga e feinga ʻa ʻIsileli mo Tāmasikusi ke nau fakatahataha mai ke tauʻi ʻa Sīlia. Ka naʻe ʻikai fanongo e tuʻi ia ki ai. Pea hangē ko ē naʻa mou fanongo he talanoa, tuʻu hake e tuʻi ia ʻalu ki ʻIsipite. Koeʻuhi he naʻe kaukaua e nāunau tau ʻa ʻIsipite. Tokolahi e fanga saliote, lahi e fanga hoosi, mo kinautolu naʻe angi he fanga hoosi, fanga fakatapu. Pea toʻa, naʻe toʻa ʻa ʻIsipite. Pea fakakaukau e tuʻi, tau ō unga ki ʻIsipite, ke tokonia kitautolu he teutau ʻoku fai. Ka naʻe pehē ʻe ʻAisea, ne mou fanongo ki ai he talanoa. He ʻoku hā Sihova, ʻoku mou toe ō kumi ai, ko ʻIsipite, mo hono kakai, mo ʻene kau tau, ko e kakano ia. Ko Sihova ko e laumālie ia. ʻOku fakamatala e talanoa ko eni, ko e feinga e palōfita ke fakamatala ki he tuʻi, ki Siuta mo ʻIsileli. Ke measure, ke fakakaukau ʻa e quality over he quantity. Neongo e tuʻu taha ʻa Sihova, ko e taha tatau mo e tokolahi. Nau uhu ki ʻIsipite, ko e kole tokoni, kae liʻaki ʻa Sihova, folofola ʻa Sihova kia ʻAisea, lea, lea ki Siuta fakatomala, ʻoku nau liʻaki au. Ko e fakakaukau, kuo fakasītuʻaʻi koeʻuhi ko ʻene taʻehāmai, hangē ʻoku longo ʻa Sihova ha vahaʻa taimi, pea fakakaukau ʻa Siuta mo ʻIsileli, tau unga ki ha fonua muli, ke fai hotau fakakaukaua. Pekia ko ē ʻa Kingi ʻAhasi, hopo hake hono ʻalo ʻa Hesekaia, toe fai pē meʻa tatau. Lea ki ai ʻa ʻAisea, mou fakatomala. Pea ʻoku hā he talanoa, pea fakatomala ʻa Hesekaia, uki ha fakatomala mo ha ʻaukai, pea hōifua ki ai ʻa Sihova. ʻIkai fuoloa, kuo toe foki pē ʻa Siuta fai e meʻa tatau. Pea aʻu mai taimi ʻo Nepukanesa 597. Tuʻu atu ʻa Nepukanesa hamu mai fonua pea taki pōpula. Ko e taha ki he tokolahi. Choose quality over quantity. Lēsoni ko ia ʻa Luke, naʻe fili pē mo ia ʻe ʻAlusa. ʻI he veesi 1 ki he 7, ʻoku talanoa ia ki he tokanga ʻa e tauhi ki he sipi ʻe taha ʻoku ʻalu ʻo mole. Kae liʻaki e hivehiva. Ko e taha ki he tokolahi. Te fakakaukau e tauhi, te u tuku e tokolahi, kau kumi ʻa e tokotaha. Ko e taha ki he tokolahi, choose ʻa e quality over he quantity. Ko e fakakaukau ʻo e ongo talanoa ko eni, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e feinga ʻa e hiki tohi, tatau ʻa ʻAisea pea mo Luke, ke fakamatalaʻi ʻoku tuha mo kitautolu, mo e kau muimui ʻo Kalaisi, mo kinautolu ʻoku hoko ko e kau halanga fononga ʻo muimui he finangalo ʻo e ʻOtua, ko ha kakai ʻoku nau fili ki he taha ʻi he mahuʻinga taha. ʻAlusa, mālō e maʻu folofola. Mālō e maʻu folofola. ʻOku toki kinokinoifie hono fakamatala e tokolahi, heʻene maʻu mai ʻa e taha ʻoku puli. ʻOku toki kinokinoifie ʻa e teutau mo hoto fili, ʻi he maʻu ʻa e taha ka ʻoku faʻoaki kotoa ai e mafai ʻo e aoniu ʻo e ʻunivēsi, ʻa ia ko Sihova ia. ʻOku pehē ʻa e moʻui, ʻoku toki ʻuhinga lelei ʻa e feohi ʻi he mahino ʻoku tau kakato. Ko e moʻui fakafōfōʻanga ia. Naʻe kau e mateaki ko eni hono taukaveʻi. ʻOku tau tēkina fakataha pē. ʻOku ʻikai ʻaupito, ʻaupito ʻetau ongoʻi fiemālie ʻo ka teka taha hatau taha. Mālō e maʻu folofola tangataʻeiki. Fakamanatu mai ʻo humaki homau laumālie ha pole mahuʻinga fau, ʻoua ʻe falala tangata. ʻOua ʻe sio pē ki ha taha ʻoku lahi haʻane koloa pe mafai, pea ō fakaungounga ki ai. ʻOku ʻikai. ʻOku ʻi ai e lea mei ngātai ke fakamatala ko e teliteli ʻuli. Ko e teliteli ʻuli ko e taimi ko ē ʻoku tētē pe ʻoku toka ai e ngaahi tofuaʻa, ngaahi ika taʻane, pe ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi ika iiki ʻoku nau pipiki holo pē ai. ʻA ia ko ʻenau meʻa ʻoku fai, ko e keikeina pē ʻi he ngaahi kiʻi nohaʻa ʻo e ʻōseni ʻoku tau ki he sino ʻo e ika lahi. ʻOku ʻikai lava kumi haʻane moʻui. ʻOku tipeni ʻene moʻui ʻi heʻene fāngota ʻana. Ka ko hono fakamatala eni, ʻoku ʻikai ʻilo he ika lahi ia ʻoku ʻi ai ha teliteli ʻuli ʻoku piki ai. Ko e fakamatala ia lēsoni ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi tau moʻui ʻi ha kuonga ʻoku moʻui fakateliteli ʻuli. Hūfanga he fakatapu. Kumi ʻa kinautolu tuʻumālie ʻo unga ai. Kumi kinautolu nima mālohi ʻo unga ai. Ko e tangataʻeiki ko eni, naʻe lahi pē ngaahi feohiʻanga ia talu ʻene hiki mei fakatonga ke ʻalu ki ai. Kae fie haʻu pē ia tēkina holo pea mo e siʻi kau masiva ko eni. Kau tangata ʻoku taʻeʻiloa he society. ʻA kinautolu ʻoku taku ko e kau maka tēkina fononga ʻi he taʻau ʻo e anga ʻo e ʻalu ʻo e taimi. Mālō e maʻu folofola. Falala ki he taha ʻoku mahuʻinga taha, ko Kalaisi ia. Pea ka kuo mole ha taha mei he tākanga, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e tokotaha ko ia. He ʻoku toki lau hotau kakato ʻi hono maʻu mai ʻa ia naʻe mole. ʻOku ʻikai maʻu ʻa e kakato pea mo e laumālie mo e uho ʻo e hivehiva, kae ʻoua kuo fai ʻa hono fakakakato ʻe he tokotaha kuo mole. For your grandchildren, Grandpa Alusa, as many as well as your family and friends who are here today, will forever remember the lowly, humble, and gentle, but a happy man that he was. He proclaims life to face against the test of time, to live these long years, 89 years. A hard worker and held on to integrity as though it were life. Mercy, kindness, and truth was his portion, and he wrote it well, just like the book of Proverbs says. He did not let mercy, kindness, and truth leave him. Instead, he let these qualities define him. He bind them securely around his neck. He wrote them on the tablet of his heart, so he will find favor and high esteem in the sight of God and others. He was the man of many qualities. The joy of the Lord and peace forevermore is now his reward. Folau ʻa ʻAlusa ki he potu mo e fiefiaʻanga taʻengata, ʻoku nau tali mai. Lea ki ai e punake, ʻoku nau tali mai, neongo hono fuʻu mamaʻo ʻo ka ʻoku kite mai. ʻOku mau sioloto ki he fakataha ʻoku fai. Ko e ngaahi laumālie ʻoku kofu hinehina mo ʻai kalauni mo e teunga langilangiʻia. ʻOku nau faʻiteliha he ʻakauna ʻo e moʻui. Koloa hotau faʻahinga kuo loa pē hono puli. ʻOku nau inu noa he fauniteni ʻo Vaiola. Siʻi matavai he fiefia ʻa e ʻEiki ko Sihova. Folau ā, ʻoku mau tatau atu. Tauange pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne vakaua mo ia he folau ʻoku fai ki he taulanga mo e Kēnani ʻoku talitali mai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻemau anga kelesi mavahe ʻo e pongipongi ni, hono 483, 483 ʻo e himi, mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva. ʻA e kau tau ʻa e ʻEiki, mou tuʻu fuli pē, he ʻoku nau ifi ʻa e talupite. Toʻo homou mahafu, fai e tokonaki, ʻo mou teuteu atu ki he tau ka fai. Laka atu leva, sōtia ʻa e ʻOtua, ko ʻImanuela ʻoku takimuʻa. Ke tau fakaʻosi ʻa e konga ko eni, kae toki fakakakato ʻa e konga hono ua ki faʻitoka. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea ko e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻo ʻofa he fāmili mo kimautolu ni kotoa, ʻoua naʻa hili kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tonga ʻi he folofola maʻu māʻoniʻoni. Kapau te kau tangataʻeiki faifekau, mo e palesiteni, mo e lakanga e kalapu Makatekina. Te mou fakakakato ʻetau konga ʻuluaki ʻo e ʻautelio ʻo e meʻakai ko ia ʻa. Tuku pē muʻa ke tau fakakakato atu ʻo fatongia ʻo faitoka. Pea mo e malanga tuʻa fatu. Haleluia.